أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «إن الرجل ليكون من أهل الصلاة والصيام والحج والجهاد». ХӀакълъунго, инсан вукӀунилаха, чи вукӀунилаха как балеб, кӀал кколеб, хӀаж гьабулеб, цинги жигьад гьабулеб агьлуялдасанха. Гьанже гьеб агьлуялдасан гьев чи вукӀунила, амма ажру гьесие букӀунарилаха. «فما يجزى إلا على قدر عقله». Жиндир гӀакълуялда рекъон гурого, гьесие гьеб бараб какалъулги, ккураб кӀалалъулги, гьабураб хӀаж-гӀумраялъулги гьесие ажру, кири щоларила, жиндие бугеб гӀакълуялъул къадаралда гурогоха. Хадубги Ибну ГӀаббасидасан бицараб аварагасул хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لكل شيء آلة», щинаб жоялъе букӀунилаха алат. «وآلة المؤمن», гьанже муъминчиясул алат абунани гьеб бугилаха гӀакълу. «ولكل شيء مطية», щинаб жоялъе букӀунилаха матӀият, ай, цинги рекӀунеб жо, хасин тӀад лъолеб жо алат, цинги «ومطية المؤمن», гьебги бугилаха гӀакълу. Муъминчиясул матӀият гьебги бугилаха гӀакълу. «ولكل شيء دعامة», щинаб жоялъе букӀунилаха основа, кьучӀ, «ودعامة المؤمن العقل». Гьеб муъминчиясул дигӀаматги, гьеб основа, кьучӀги гьебги бугилаха гӀакълу. «ولكل شيء غاية», щинаб жоялъе букӀунила гӀурхъи-рахъ, лъугӀел, «وغاية المؤمن العقل», муъминчиясул гъаятги гьебги бугилаха гӀакълу. «ولكل قوم راع», щинаб къавмалъе вукӀунилаха рагӀи, ай гьелъул цевехан, гьеб къавмалъул цевехан, гьел нухда рачунев чи, ай прямой абунани вехьха. Гьанже «وراعي العابدين العقل». ГӀабидуназул, Аллагьасда лагълъи гьабулел чагӀазул вехь, рагӀи абунани, гьебги бугилаха гӀакълу. «ولكل تاجر بضاعة», щинав базарганасе букӀунилаха къайи-матахӀ, «وبضاعة المجتهدين العقل». Аллагьасда цӀакъ бахъулел чагӀазул, гьезул гьеб къайи-матахӀги гьебги бугилаха гӀакълу. «ولكل أهل بيت», щинаб рукъалъул агьлуялъеги вукӀунилаха «قيم», нухмалъи гьабулев чи, рукъалъул агьлуялъул цинги бетӀергьан вукӀунилаха, ай гъол нухда рачунев чи, «وقيم بيوت الصادقين», битӀараб нухда лъугьарал чагӀазул, цинги рукъалъул агьлу нухда бачунев чиги, нухда бачунеб жоги гьебги бугилаха гӀакълу. «ولكل خراب عمارة», щинаб цинги хвараб, цинги биххараб жоялъеги гьелъие букӀунила къачӀайха. «وعمارة الآخرة العقل». Гьанже ахират къачӀалеб жоги гьебги бугилаха гӀакълу. Нилъеда бицана гьабго щинаб сифатал гьаруна гӀакълуялъе. Цинги нилъеца жакъад бицина, кинабго гьабулебщинабги, бицунебщинаб жоги гӀакълуялда рекъон бицинеги гьабизе кколеблъигиха. Къатададасан бицунеб буго: «الرجل ثلاثة», чи вукӀунилаха, гӀадан вукӀунила лъабго батӀи-батӀияв. «رجل وهو العاقل», цо чи вукӀунилаха, жив тӀуварав чи вукӀунила цо чиха, гьевги кколилаха гӀакъилав чи. «ونصف رجل», цинги бащдав чиги вукӀунила, гьанже бащдав чи абурав чи щив чиха кколев? «وهو من لا عقل له ولكن يشاور العقلاء». Гьев чи вугилаха жиндие гӀакълу гьечӀев чи, бащдав чиха. Цинги, амма гьев унилаха мушавара гьабизе жиндаса цӀикӀкӀун гӀакълу бугев чиясухъе, гьев чи вугила кӀиабилев чи. «ورجل لا شيء», цинги лъабабилев чиги вугилаха щибниги жо жиндие гьечӀев чиха. «وهو من لا عقل له ولا يشاور العقلاء». Гьев чи кколилаха жиндиего гӀакълуги гьечӀев, жив гӀакълу дандбазе гӀакълу бугев чиясухъеги унарев чиха. Лъабго батӀияв чи вугила ракьалда тӀадха. Ибну Мубаракида цӀехон буго: «ما خير ما يعطى الرجل». Дуниялалъул рокъоб чиясе, инсанасе кьолеб жоялъул бищунго лъикӀаб щиб жо абун гьикъидал, гьесги абулеб буго, гьеб бугила гӀакълу. ГӀакълу абураб мехалъ нилъеда бичӀчӀизе ккола, диналъул вацал, гӀакълу, гӀакълуин абулеб буго гьаниб, гьеб букӀинха нилъеца гьабулебги абулебги жо гӀакълуялда борцинха. РакӀалда ккараб, бетӀералда бачӀаращинаб къватӀибе кьвагьун гуроха, гӀакълуялдаги борцун аби. Гьес абуна, гьеб бугила гӀакълу бищунго тӀадегӀанаб жо инсанасе кьурабха. Къила абуна, فإن لم يكن, гьанже гьеб гӀакълу батичӀони гьелда хадусеб тӀокӀаб жо щиб абун, гьес абуна, فأدب حسن, гьеб бугила берцинаб адаб. Хадубги абулеб буго, гьебги батичӀонани, щиб кколеб гьелда хадусеб абун, хадубги абулеб буго Ибну Мубаракица, гьеб бугила صمت طويل, халатаб заманалъ вуцӀцӀун чӀейха. Хадубги гьебги батичӀонани, гьелда хадусеб щиб абун гьесда гьикъидал, гьес абулеб буго, فأخ صالح يستشيره, жиндехун мушавара гьабизе лъикӀав диналъул вац вугилаха. Ай жиндехун гӀакълу данде базе унев лъикӀав диналъул вац вугила. Гьанже гьебги гьечӀони щиб абун гьесда гьикъидалги, гьес абулеб буго, гьеб жо кколилаха, диналъул вацал, فموت عاجل. Гьеб бугилаха хехаб гӀажал, хвел бугила гьебха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «يا أيها الناس, ле гьал гӀадамал, اعقلوا عن ربكم, нужеца гӀакълу босейила нужер БетӀергьанасдасан, ай Аллагьас амру гьабураб гьабун, нахъе чӀван чӀайин, Аллагьас амру гьабураб жоялдасан нахъе чӀван чӀейха». Гьедин босейила Аллагьасдасан гӀакълу. «وتواصوا بالعقل», нужеца сосода васиятги гьабейила гӀакълуялдалъун, ай нуж ракӀалда хьвадейила гӀакълуялда борцун. Гьебмехалъ, «تعرفوا به ما أمرتم به وما نهيتم عنه». Гьебмехалда нужеда лъалила Аллагьас нужеда амру гьабурабги, Аллагьас жиндасан нахъе чӀварабги жо. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «اعلموا أنه مجدكم», нужеда лъайила хӀакълъун нужер квербакъи, «عند ربكم», нужер БетӀергьанасда аскӀоб букӀинха. Хадубги абулеб буго, нужеда жеги лъайила, гӀакъилав чи, гьев чи вукӀин ТӀадегӀанав Аллагьасда хӀакъикъаталда Аллагьасе мутӀигӀав чи вукӀинха. «وإن كان دميم المنظر», жиндир бихьулеб рахъ кигӀан сурарав ватаниги гьев чиха. «حقير الخطر», жиндир пикру гӀодовегӀан ватаниги, «دنيء المنزلة رث الهيئة», жиндир даража кигӀан гӀодобегӀан батаниги, жиндир куц-мох цинги цо басрияв, цо рокьукъаб батанигицинха, кигӀан гьединал гӀодорегӀанал сифатал ратаниги гьев чиясе, гьев чи Аллагьасе мутӀигӀлъулев вуго, гьев чи кколела гӀакъилав чи. Гьанже гьелъул дандияв жагьилав чи, гӀакълу гьечӀев чи щиха кколев? Гьев чи кколила, «من عصى الله تعالى», ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀасилъарав чи, мунагьал гьарулев чи. «وإن كان جميل المنظر», жиндир бихьулеб рахъ кигӀан берцинаб букӀа гьев чиясул, «عظيم الخطر», пикру кигӀан тӀадегӀанаб букӀа гъосулха, «شريف المنزلة», цинги жиндир даража кигӀан тӀадегӀанаб букӀа, цинги дуниялалъул рокъобха, цинги жиндир куц-мох берцинаб букӀа гьев чиясул, лебалаб, цинги фасихӀаб каламалдалъун кӀалъалев вукӀа гьев чи, кигӀан гьесул берцинал сифатал ругониниги, гьев Аллагьасе гӀасилъана, гьев чи кколела гӀакълу гьечӀев чи. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أول ما خلق الله», Аллагьас бищунго тӀоцебе бижараб жо бугилаха гӀакълу. «فقال له», цинги Аллагьас гьеб гӀакълуялда абулила: «أقبل فأقبل», мун буссайила, гьебмехалъ гӀакълуги буссун унила. «ثم قال له: أدبر فأدبر». Цинги гъолда абулила, мун дуца мугъ рехейила абун, гъолъ мугъги рехулила. Цинги Аллагьу ТагӀалас абулила: «وعزتي وجلالي», жиндир тӀадегӀанлъи хӀаги абун гьедулев вуго Аллагь, «ما خلقت خلقا أكرم علي منك». Жинца бижараб жоялъул бищунго, цониги жо жинца бижичӀилаха дудаса тӀадегӀанаблъун абулеб буго гӀакълуялъеха. «بك آخذ وبك أعطي», дудалъун жинца кьолила, дудалъун жинца босулила. «وبك أثيب وبك أعاقب», дудалъун жинца кири хвалила инсанасе, дудалъун жинца гӀакъубаги гьабулила гьесие. Анас ибн Маликидасан бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, цо къавмалъ рецц гьабунила, цо чиясеха аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов вукӀарав чиясе рецц гьабунила цо къавмалъ, кутакалда рецц гьабунила гъосиеха. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги аварагас абунила: «كيف عقل الرجل؟» Гьев чиясул гӀакълу кинила бугеб? Гьаз абулеб буго цинги: «نخبرك عن اجتهاده في العبادة». Нижеца дуе бицунеб бугилаха, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьев чиясул цинги лагълъи, Аллагьасе лагълъи гьабиялъул бугеб рагӀа-ракьанде щвеялъул бицунеб бугила, «وأصناف الخير», гьес гьарулел батӀи-батӀиял лъикӀлъалаби рицунел ругила нижеца дуеха, «وتسألنا عن عقله», дуца нижеда гьикъулеб бугилаха гьесул гӀакълуялдасан. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги аварагас абунила: «إن الأحمق يصيب بحمقه», ХӀакълъунго ахӀмакъав чи гьесие щолевха жиндир ахӀмакълъиялдалъун, أعظم, тӀадегӀанав вугила, من فجور الفاجر, къосарав чиясул къосиналдасан. Гьанже, وإنما يرتفع العباد, лагъзал метерисеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас тӀадегӀан рорхулелгойилаха, في الدرجات الزلفى, тӀадегӀанаб даражаялъулъ, من ربهم على قدر عقولهم, жидер гӀакълуялъул къадаралда. ГӀумар асхӀабасдасан бицунеб буго, رضي الله عنهم، أنه صلى الله عليه وسلم قال, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: ما اكتسب رجل مثل فضل عقل, инсанасе щвечӀилаха щибниги жо гӀакълуялдасан тӀокӀабха. ГӀакълугӀан цинги тӀадегӀанаб хираб жо щвечӀила инсанасе, кинаб гӀакълу, يهدي صاحبه إلى هدى ويرده عن ردى. Жинца гьеб гӀакълуялъ, гьев гӀакълуялъул бетӀергьан вачуневха тӀоритӀилалдагиха, жинца Аллагьас нахъе чӀвараб жоялдаса нахъе чӀвалебги. Гьеб гӀакълуялдасагӀан тӀадегӀанаб жо Аллагьас инсанасе щвезабичӀилаха. Гьанжер, وما تم إيمان عبد, лагъасул иманги тӀубаларила, ولا استقام دينه، ولا استقام دينه, гьесул динги цинги битӀуларилаха, حتى يكمل عقله, гьесул гӀакълу камиллъизегӀан. Гьес гьабулебги бицунебги жо гӀакълуялда борцинегӀанха. Абу Гьурайратасан бицунеб буго, رضي الله عنه: لما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг тӀадвуссиндал, من غزوة أحد, УхӀудалъул гъазаваталдасан, سمع الناس يقولون, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, рагӀанила гӀадамал абулелха жододаго гьоркьоб: كان فلان أشجع من فلان، وفلان أبلى ما لم يبل غيره. Цо пуланав чи кутакалда цӀакъ вагъулев вукӀанилаха цогиясдасанги, кутакалда къуватав вукӀанила цояв цоясдасан абун абулел рагӀанила аварагасдасаха ва гьел гуро гьелда релълъараб калам гьабулел рагӀанила аварагасда асхӀабзабиха. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, абуна: أما هذا, гьале гьаб нужеца бицунеб жо, فلا علم لكم به, гьелдалъун нужеда лъалеб жо щибниги гьечӀила. Цинги гъоз абулеб буго: وكيف ذلك يا رسول الله, кинила гьеб букӀунеб, нижги рукӀанагурила гьелгун цадахъилан абун абураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: إنهم قاتلوا, гьел рагъанила, على قدر ما قسم الله لهم من العقل. Аллагьас гьезие кигӀанасеб къадар гӀакълуялъул кьун бугеб, гьелеб гӀакълуялъул къадаралда рагъанила гьел. وكان نصرتهم ونيتهم على قدر عقولهم. Гьезул, гьезие квербакъиги, гьезул Аллагьасе гӀоло бугеб ниятги букӀанилаха гьезул гӀакълуялда данде ккун. فأصيب منه من أصيب على منازل شتى. Гьезул щолев чиясеги щванилаха батӀи-батӀияб даражаялда, батӀи-батӀияб даража щванила гьезиеха. Гьанже, فإذا كان يوم القيامة, къиямасеб къо бачӀараб мехалъ, اقتسموا المنازل على قدر نياتهم وقدر عقولهم. Гьанже гьезул гьел даражаби рикьун кколила, гьезул кигӀанасеб къадаралда Аллагьасе гӀоло гъозул ният букӀараб, кигӀанасеб къадаралда гъозул гӀакълу букӀараб балагьун, гьеле гьеб къадаралда рикьун кколила гъозул даражабиха. ГӀайшатица, жинда Аллагь разилъая, ГӀайшатица бицунеб буго, жинца абунила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: بما يتفاضل الناس في الدنيا, щиб жоялдалъунилаха тӀадегӀанлъулел, тӀокӀлъулел гӀадамал дуниялалъул рокъор? Аварагас абулев, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀакълуялдалъун абунха. Нахъеги гьалъ гьикъулеб буго, ахираталда сундалъун тӀокӀлъилел абун. Хадубги аварагас абулеб буго, гӀакълуялдалъун абун, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги абулеб буго ГӀайшатицаха: أليس إنما يجزون بأعمالهم, гьезие гьез гьабураб гӀамалаздалъун гьабуларищила жазаила абун гьикъулеб буго аварагасда. Цинги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: يا عائشة، وهل عملوا إلا بقدر ما أعطاهم الله من العقل. Гьез гьабураб гӀамал гьабунищилаха, гьабичӀищила абунха, жидее Аллагьас кьураб гӀакълуялдалъун гурого, гӀакълуялда рекъон гурого, гьабичӀогурила гьез гьеб гӀамал. فبقدر ما أعطوا من العقل كانت أعمالهم. Гьезул кигӀанасеб къадаралъ Аллагьас гьезие гӀакълу кьураб, гьеле гьеб гӀакълуялда рекъон гурого гьез гьел гӀамалал гьаруларилаха. وبقدر ما عملوا يجزون. Гьел гӀакълуялда рекъон гьабураб гӀамалаздалъун гурого гъозие жазаги гьабуларилаха. ГӀумар асхӀабги, Абу Гьурайратги, Убай ибну КагӀбги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, цо къоялъ аварагасухъе рачӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьез аварагасда гьикъанила: «من أبعد الناس، «Ман агӀбадун наси», гӀадамазул бищун цӀикӀкӀарав гӀибадат гьабулев чи щив абун, гьез абуна, гӀакъил чи вугилан абунха. Хадубги гьез гьикъана бищунго гӀадамазул гӀилму бугев щив абун, гьеб мехалъги абуна гӀакъил чи вугин абун. ГӀадамазул бищун тӀокӀав щив вугин абун гьикъидал, гьеб мехалъги абуна гӀакъил чи вугин абун. Хадуб гьаз абулеб буго: «Я Расулаллагь, алайсал гӀакъилу аллази таммат муруатугьу?» ГӀакъил чи кколарищилаха жиндир чилъиги тӀобитӀарав, тӀубарав, «ва загьарат фасахӀатугьу», жиндир фасихӀлъиги загьирлъарав, «ва жада каффугьу», жиндир хъатги биччаравха, ай сахаватлъаравха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, гьеб кинабго бугилаха, дуниялалъул рокъоб бугеб матахӀ бугила гьеб, къай матахӀ бугила гьеб, гӀакъилав чийин абуни, гьев кколила жив БетӀергьан Аллагьасдаса ва Аллагьасе гӀасилъиялдаса хӀинкъарав чи. Ибну ГӀаббасидасан бицунеб буго, радияллагьу гӀангьум, ТӀадегӀанав Аллагьас гӀакълу бижанила азарго бутӀа гьабунха. «Факъасамагьу байнал гӀибади», цинги гьеб бикьанила лагъзадерида гьоркьоб. 999 бутӀа гьелъул кьунилаха аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелдасан цо бутӀа кьунила халкъалъе. Цинги гьеле гьеб халкъалъе кьураб цо бутӀа, гьебги бикьанила жеги анцӀго бутӀаялде, гӀакълуялъул. Гьанже гьеб анцӀго бутӀаялдасан ичӀго бутӀа кьунила анбияазе, аварагзабазе. Цинги нахъе хутӀараб цо бутӀа гьеб халкъалъе кьунила. Гьанже гьеле гьеб жегиги лъабабизеги халкъалъе кьураб гьеб цо бутӀа жегиги бикьанила анцӀиде. Гьанже гьеб анцӀгоялъул ичӀго бутӀа гьабун гӀакълу кьунила бихьиназе, цо бутӀа гӀакълу кьунилаха руччабазе. Гьебго магӀнаялда бачӀараб КагӀбул АхӀбаридаса бицараб хӀадис буго, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀакълу бижанилаха Аллагьу ТагӀалаяс нуралдасан, цинги гьеб бикьанила азарго бутӀаялдеха. Гьелдасан Адам аварагасеги, гӀалайгьиссалам, Адам аварагасул зурияталъе кьунила цо бутӀа, цинги хутӀараб 999 бутӀа кьунила аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьеб гӀакълуялдалъун ТӀадегӀанав, гьеб гӀакълуялдалъун аварагас бищанила гьаб дуниялалда зугьдгиха, цӀакъ бахъи. Ахиралдаги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Атаммукум гӀакълан ашаддукум лиллагьи хавфан». Нужер бищунго гӀакълуялъул рахъалъ камилал ругилаха, нужер бищунго кутакал чагӀи Аллагьасдаса хӀинкъиялъул рахъалъ. «Ва ахӀсанукум фима амара бигьи ва нагьа гӀангьу назран». Нужер бищун лъикӀавги вугилаха, гӀакълуялъул рахъалъ бищун камилавха, бищунго лъикӀав вугила нужер Аллагьас амру гьабураб жоялъулъ лъикӀав, нагью гьабураб жоялъулъ нахъе чӀван чӀеялъулъ лъикӀавха. «Ва ин кана акъаллакум татӀаввугӀан», кигӀан дагьаб гъос суннатаб гӀамал гьабулеб батанигицинха. «Ма хаба ман истахара, ва ла надима ман исташара». Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго: истихара гьабурав чи чӀового хутӀичӀо, мушавара гьабурав чиги пашманлъичӀо. ГӀакълу чидее къваригӀиндал нилъехъго батулеб жо, нилъеего къваригӀиндал чидахъ батулеб жо буго, диналъул вацалха. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги гьеб гӀакълуялда борцун, цинги кинабго гьабулеб гӀамал гьабизе. Нилъеда бихьулеб буго кинабниги жоялъул бетӀер гӀакълу букӀинха ва гӀакъилав чияс кьолеб къиматгиха. Гьев чиясе жиндиего кьолеб къиматги, кӀиабизеги нилъеда бихьулеб буго гӀакълу гьечӀес яги гӀакълу дагьас гӀакъиласулгун мушавара гьабизе ккей. Гьелъулъ пайда букӀинги. Нилъеда ракӀалде кколеб батизе бегьула, нилъ цо чиясда гӀакълу дандбазе аскӀове араб мехалъ, нилъ гӀадамазул гьоркьор гӀодорегӀанлъулин абун, гӀодорегӀанлъуларо, диналъул вацал. Гъосда данде гӀакълу базе дандги инчӀого нилъеца гьабураб гӀамалалъухъги балагье, гӀакълуги гьечӀого, гӀакълу базе гъосда дандеги ун, гӀакълуялъ, гъосул гӀакълуялги дандеги борцун, гъолъ гьабураб гӀамалалъухъги балагье, кин гӀодорегӀан кколеялиха. Ургъун балагье гӀакъилал гӀадамал ва гьединго гьабе мушавара гӀакълу дагьаз гӀакъилазулгун. Лъица бижараб гьаб дуниял, лъица бижараб гьаб гӀалам, махлукъат, лъица кьолеб ризкъи, гьедин пикру гьабун, гӀакъилав чиясда лъала кинабго ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀалкӀвей къудрат букӀингиха. Кьеги Аллагьас нилъее нахъеги тавфикъ, битӀараб битӀараблъун бичӀчӀизе, мекъаб мекъаблъун бичӀчӀизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.